en la provincia de Valladolid después del temporal Nelson. El Esgueva en su máximo nivel.